синагога времен культа личности засинит на левой груди. Сколько веры и лесу повалено, сколь изведана горя и трас. А на левой груди профиль Сталина, а на правой Маринка Анфас. Эх, за веру мою беззаветную сколько лет отдыхал я в раю, променял я на жизнь беспросветную, несусветную глупость мою. Протопи ты мне баньку по-белому, я от белого сверху отвык. Угорю я и мне угорелому пар горячий развяжет язык. Вспоминаю, как утречком ранненько брату крикнуть успел: пособи! И меня два красивых охранника повезли из Сибири в Сибирь. А потом на карьере втопили, наглотавшись слезы и сердца, ближе к сердцу кололи мы профили, чтоб он слышал, как рвутся сердца. Протопи, протопи, протопи ты мне баньку по-белому, чтоб я к белому сверху привык. Угорю я и мне угорелому пар горячий развяжет язык. Протопи, не топи, протопи. Протопи. Dziękuję wam bardzo, dziękuję drodzy moi. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Dziękuję, ale... Naprawdę, nie zamartwiajmy się. Oczywiście dużo złego się stało, dużo złego przeżyliśmy wszyscy i nie bez powodu tą pieśń śpiewam zawsze na moich koncertach i na wszystkich festiwalach, gdzie bywam, staram się zaśpiewać tą pieśń, dlatego że uważam, że naprawdę nie mamy co dzielić między sobą. I im bardziej będziemy z życiem, im bardziej będziemy zbliżeni do siebie, tym trudniej będzie nas pokonać. Więc łączmy się, przyjaźnijmy się i bądźmy w zgodzie jako Słowianie, jako naród słowiański. Dziękuję bardzo. Kontynuując ten temat, bardziej tak refleksyjnie może zaśpiewam i już niekoniecznie Wysockiego. Wydaje mi się, że Wysocki, gdyby dożył tych dni i słyszał tą pieśń, to na pewno, z całą pewnością byłby dumny
z jeszcze jednego barda rosyjskiego, który ma na imię Aleksander Dolski. I on żyje w Petersburgu, do tej pory żyje. Należy mniej więcej do tego samego pokolenia, co Wysocki. Nie wiem, nie mam informacji, czy znali się ze sobą, czy nie, ale pieśń, którą Aleksander Dolski napisał w 1983 roku, stała się z kolei moją prywatną, moją wewnętrzną jakąś hymnem, nie wiem, czy mottem, czy jakimś tematem przewodnim. Ponieważ jestem pół na pół podzielony w rodzinie pomiędzy Rosją i Polską i dlatego być może skazany jestem, w dobrym sensie tego słowa, skazany jestem dożywotnio do tego, żeby zbliżać te narody, żeby godzić je ze sobą, a nie dzielić. Aleksander Dolski napisał kiedyś pieśń, tak jak wspomniałem, w 1983 roku, która nosi tytuł Zdrastwuj Polsza, czyli Witaj Polsko. Здравствуй, Польша, сколько лет? Я мечтал об этой встрече и небесный ясный свет и костелов старых свечей будет память крови древней и всплывают лица, руки, жесты, платья, кружева манишек. Вишневецкий князь в седло татарское садится и усы расправив в юный лоб целует мнишка. Впереди поход и ссоры, и раздоры позабыты. Панночкины слезы рыцаря не остановят. И лежат на снежном поле брани после битвы. Перемешку и холопы, и монголы, и панове. Здравствуй, Польша, сколько лет мне звучали вдохновенно и Мицкевича сонет, и мелодии Шопена. Помнишь тот пьянящий цвет алодинских закатов, что налил в бокал богемский Александр рукой русской? И слова одни и те же повторяли брат за братом. Александр сказал на польском, Адам сказал по-русски. Я и сам не знаю, чей я люблинский или горский, раб царя я или рыцарь Речи Посполитой. Пишет между строк и слез Ивану смелый Горский. Этими ли плачами все земли польские? Политы. Здравствуй, Польша, сколько лет? Мы идем с тобой друг к другу, сколько крови и побед повторяется по кругу. Фердинанд Суре, гитару вы оставили в Мадриде, и в Париже, и в Смоленске музыка мешала. Вы поход в Россию еще раз успешней повторите. И Стендаль пришел в Москву,
через Варшаву. Я к земле и горькой, и прекрасной тихо припадаю, и целую кровь парней и краковских, и вятских, и молю судьбу, пусть вечно нам подарит не копать земли, не прятать в ней сердец солдатских. Здравствуй, Польша, сколько лет я мечтал об этой встрече. Вот небес неясный свет, вот костелов старых свечи. Дякую, дорогі мої. Ще одна пісня в подобному кліматі. Якщо дозволите, надалі буду виконував свою місію. І та пісня є акурат більш оптимістична, рівніше рефлексійна, але дуже оптимізму в ній є. І віче, як то у поетів бува в поезії в огуле. Przez wieki czytamy poezję Mickiewicza, Puszkina i wielu innych. I znając historię, wiemy, o czym poeta mówił w tamtych czasach. Czasy się zmieniają. Wiele z wierszy klasyków otwieramy dla siebie po nowemu naszej rzeczywistości i dziwimy się, jak wiele autor powiedział wtedy o naszych dzisiejszych dniach. U Wysockiego też jest taka pieśń, która wydaje mi się przez niego była śpiewana dla przyjaciół, dla ludzi, o relacjach między ludźmi. A dzisiaj tę pieśń dla siebie po nowemu otwieram. I wydaje mi się, że ta pieśń również może być zaśpiewana w intencji do całych krajów. Śpiewa się w niej o tym, że przyjaciołom zdarza się przez wiele, wiele lat się przyjaźnić, wspierać się, pomagać sobie rękę w rękę żyć przez wiele lat. Zdarza się przyjaciołom też się rozstać na długie lata, ale prawdziwy przyjaciel zawsze pozostaje w pamięci, w sercu, w naszych domach. I nawet jeżeli już nigdy nie spotkamy się z tym przyjacielem, to zawsze o nim pamiętamy i dobrze wspominamy. Ale zdarza się przyjaciołom też pokłócić się na życie i na śmierć. I rozstać się w niezgodzie i przez wiele, wiele lat nie odzywać się do siebie, nie spotykać się, a wręcz nawet źle mówić o sobie. Ale po wielu latach również zdarza się tym przyjaciołom ponownie się spotkać, spojrzeć na wszystko to, co się zdarzyło między nimi przed laty, z pobłażliwym uśmiechem i nadal się przyjaźnić, jak gdyby nigdy nic. I co by tam ludzie nie mówili o prawdziwej przyjaźni, ja i tak wierzę w to, że ona jest. Tak śpiewał kiedyś Wysocki. Вот и разошлись пути дороги вдруг. Один на север, другой на запад. Грустно мне, когда уходит друг внезапно. Внезапно. Ушел невелика потеря для многих людей. Не знаю, как другие, а я верю, верю в друзей.
Наступило время неудач, следы души заносит вьюга. Все из рук вон плохо, плачь, нет друга и нет друга. Ушел невелика потеря для многих людей. Не знаю, как другие, а я верю, верю в друзей. А когда вернется друг назад и скажет, ссора была ошибкой, в прошлое мы бросим беглый взгляд с улыбкой. С улыбкой, что, мол, ушло, невелика потеря для многих людей. Не знаю, как другие, а я верю, верю в друзей. Вижу вас, друзья мои, направда, вижу. Вижу, и так, чтобы уж tę część jakoś zakończyć, nie tymi pieśniami, które Wysocki śpiewał i dobrze nam wszystkim są znane. Chcę odrobinkę przybliżyć Was do nowego tematu, nad którym teraz pracuję, i to będzie trzy piosenki z absolutnie nowej płyty, która jeszcze się nie ukazała, nad którą pracuję, która będzie nosiła tytuł Niedośpiewane pieśni Wysockiego. Co to dla mnie oznacza? Oznacza to to, że na tej płycie znajdą się pieśni, które albo były w ostatnim